Oedd gêm yn wych, oedd yr amddiffyn heddiw yn anhygoel. Sut nath ni gadw nhw allan yn ail hanner, dwi ddim yn gwybod. Ond chwarae teg i bob un ar y cae. Nath nhw rhoi bob dim allan a nath nhw gadael bob dim ar y cae heddiw. Dwi'n hapus iawn. Gêm briliant, oedd yr atmosffer yn y stadiwm yn amazing. Oedd pawb wrth i bodda, oedd hi mor intense yn fyny diwedd yna, ond definite Cymru yn heiddi ennill i diwedd. Nathon ni wneud y gwaith calad, gwaith caib ar haw, a diolch byth nathon ni ennill, na, bril. It was a good game. The Welsh defence won it. Excellent game. Well done, Wales. Game dda iawn, oedd. Ond oedd Iwerddon yn well tîm na ni, dwi'n meddwl. Oedd hi, a ddigon o galon yna hi yma. Mwy na sydd wedi bod yn yr un ddiweddar. Arglwyn, diweddar. Be well ti isio? Be well? Oedd hi'n good win, yr ogiau chwarae dda, defence da, yn y mwynhau. Oedd y werth o do fel un heli i Gaerdydd i weld y gêm. Dwi'n mwynhau yn ofnadwy. It was always going to be close. It was always going to be tight. And Wales just had that little bit of edge up. I don't know why. Da ni wedi curo tîm sy'n drydydd yn y byd heddiw, a wedi curo nhw yn deg iawn, dweud y gwir. So, dwi'n meddwl bod y dyfodol yn ddisglair iawn i Gymru. Efo cwpan y byd yn dod fyny mis Medi. So, mae heddiw wedi bod yn gêm bwysig yn dangos bod ni'n gallu cystadlu yn ebyn y tîmau mwyaf. A dwi'n meddwl bod ni'n edrych yn dda am cwpan y byd. Bit of Irish, Cwngoricus le Wales, that means congratulations Wales, Cwngoricus.